Bueno, adiós, hermanita, te cuidas, ya me voy de viaje. ¿Y qué? No me vas a llevar. Soy tu hermana y nunca viajo. Y si no me llevas, le voy a decir a mi mamá que te droga. Yo solo tengo un boleto, solo que te quieras ir adentro de esta maleta, mijo, porque yo no veo otra forma. ¿Dónde aprendiste eso, chingada? ¡Lista! Vamos, pues, estás bien loca tú. De verdad que valoro mucho tu esfuerzo, hermana. Pero no quiero andar cuidando chamacas en mi viaje.